Jan Kochanowski to polski poeta epoki renesansu, którego dzieła z XVI wieku pamiętane i przypominane są po dziś dzień. Poeta jest również patronem szkoły podstawowej w Piekoszowie i właśnie z tej okazji zorganizowany został po raz kolejny, cieszący się dużą popularnością, gminny konkurs poezji i recytacji. Wzięło w nim udział 19 uczniów ze szkół z Jaworzni, Łosienia, Zajączkowa i Piekoszowa. Zadaniem uczestników było zaprezentowanie wybranego utworu z twórczości Jana Kochanowskiego oraz wiersza wybranego przez siebie. Jeden z promyczków do mnie przywędrował, zaraz na duszy mej też pojaśniało i strumyk myśli w podróż wystartował. Jeden promyczek, a ile radości, troski i smutki w popłochu uciekły. Uśmiech powrócił do swych powinności. Ciasteczka na deser same się upiekły. Wieczna myśli, która się jest dalej niż odwyka, jeśli cię też to rusza, co czasem człowieka. Wierzę, że tam na niebie masz mięsopu sprawy, patrząc na rozmaite świata tego sprawy. Bo leda, co wyrzucisz, to my, jako dzieci, w taki tredę, że z sobą wyniesie i śmieci. Więc tę ręka w urwą, a ten czapkę stracił, drugi tej krotowy. I włosy przypłacił. Gdy jeszcze gościł na ziemi, złemu gościnie nie było. Miał serca, serca za wiele. I to go właśnie zgubiło. Był jak ta harfa włoska, co drży za każdym powiewem. Miotany na wszystkie strony. Miłością, bólem i gniewem. Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże, hola. Twardowski siadł w końcu stołu. Podparł się w boki jak basza. Hulaj, dusza, hulaj, woła. Śmieszy, tułani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Ciężko, kto nie miłuje, ciężko, kto miłuje. Najciężej, kto nie umiąc, łaski nie zyskuje. Zacność miłości za nic, fraszka obyczaje. Dlatego tam na raczej patrzają, kto daje. Bodaj zderł, kto się naprzód złoto rozmiłował. Ten przytek świat swoim złym przykładem powstował. Stąd walki, stąd morderstwa, a co jeszcze więcej, nas, chude, co mi lubię, to głównie zdręcy. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam tu powie, że nic na zdrowie, ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dach urody, miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowia wcale, gdy nie masz siły i świat niemiły, w klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany tobie, ulubuj sobie. Nie, to moja praca, a zdarzenie twoje. Lecz błogosławieństwo dać do końca swoje. Inszy niechaj pałace marmurowe mają i szczerze złotogłowem ścianę obijają. Ja, panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a ty mnie o zdrowiu opatrz i sumieniem czystym, pożywieniem uczciwym, ludzką życzliwością, obyczajami znośnymi, nieprzykrą starością. Czego chcesz o nas, panie, za twoje hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół cię nie ogarnie, wszędy pełno ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie. Złota też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko twoje. Cokolwiek na tym świecie, człowiek mieni swoje. Wdzięczny cię wtedy sercem, panie wyznawany, bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy. Pobiegnę do niego, drapię się na gałość i będę mu śpiewał, a drzewo będzie mnie słuchało. Zaśnij, drzewo, zaśnij. Jutro będzie jaśniej, jutro będzie ładnie. Śnieg na ziemię spadnie. Będziesz sobie spało, ubrana na biało, śniegiem utrone, a ja
jak się obudzisz, znów będziesz miał zimną koronę. Jak mały osioł z osłem wyrosną na dorosłym. A ja przeciwnie, a ja to wcale do tego się nie palę. Czy po to być dorosłym, by wąsy mi wyrosły? Dla dzieci, żebym oschły lub opryskliwy stał się? Czy po to mam być duży, bym w armii dzielnie służył? Bym lub w zadymionym biurze codziennie szefa bał się? Niech mały osioł z osłem wyrosną na dorosłe. A ja przeciwnie, a ja to wcale do tego się nie palę. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Łaczę pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a jest już po 11:00 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, Krzyśko Mariów nadziewany w konwaliowym sosie. Motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wieczyka w księżycowym blasku. Może mu się to zdarzyło, może go naparli, szary piórka uskubali, srebrny głosik sprawi. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowronione. Piórka, głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zgodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najdłuższymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Z mego wonnego kwiatu pracowite pszczoły biorą miód, który potem szlachci paszcie stoły, a ja się cichym szeptem sprawić umiem snadnie, że człowiekowi własno słodki sen przypadnie. Jabłek wprawdzie nie rodzę, lecz mnie pan tak kładzie jako szczep najpłodniejszy w kasperyjskim sadzie. I tak zaczął ćwierzyć, ćwierkać, ćwierkać, czyrkać, czyrkać, że aż kogut na pewno zabiał gniewnie. Kukuju! Ja usłyszę to kukułka wrześnie. A to? Co za spółka? Kuku, ryku, kuku, ryku. Nie pozwalam rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię. Ale kuku, nie ustąpię. Ryku, chodź do jutra skrzeć. Ale kuku, moja rzecz. Zakukała kuku, kuku. Na to dzień ciało stuku kuku. Czajka woła? Czyjeś ty? Czyjaś? Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś? To byłaś. Przybyreczka, chodź tu, przyjdź tu. Masz co? Daj mi, rzuć tu, rzuć tu. Brod i Filip, lat już wiele, słyną jako przyjaciele. Czy wesele, czy też stypa? Brod nie pójdzie bez Filipa. Nie opuści Filip Broda, choćby dostał worek złota. Gdy się zdarzy jaka bieda, Brod Filipa skrzywdzić nie da. Kiedy Broda zmoże grypa, już przy Brocie masz Filipa. Dość, że wszyscy wiedzą o tym. Brod z Filipem, Filip z Brodem. Ubezdolić się muszę, na ziemi i w niebie, by w chwili, kiedy najmniej spodobał się losom, znaleźć się niespodzianie na przekór niebiosom, w położeniu bez wyjścia, bez śmierci, bez siebie. Mam stały wyraz twarzy, niby człowiek śmiechu, znaty powieść i inne. Ta sama dziewczynka uczyła mnie czytania, tak jak się uczy grzechu. Jestem pełna wiedzy, jak to jest tu skrzynka. Szlachetne zdrowie, nikt cię nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie. Ani lepszego, ani droższego, to dobre mienie, perły, kamienie. Miejsca wysokie,
także wiek młody i dar urody. Zwyciężczynią konkursu została Karolina Poddębniak. Miejsce drugie zajęli ex aequo Marta Boczkowska i Klaudia Wydmańska. Na trzecim miejscu znaleźli się Natalia Majcher oraz Wiktor Kaniewski. Gratulacje należą się wszystkim uczestnikom, ponieważ to dzięki nim takie konkursy mają sens, a z drugiej strony świadczą o wrażliwości tych uczniów.